Юлашки вӑхӑтра хула ҫыннисем апат-ҫимӗҫе ытларах пӗлнӗ фермерсенчен туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Тавар хакӗ хӑш-пӗр лавккаринчен тепӗр чухне пысӑкрах пулин те хӑратмасть вӗсене. Вӑрттӑнлӑхӗ экологи тӗлӗшпе таса продукци пулни. Тӑпрари хими хутӑшӗсен шайне малашне ҫирӗпрех тӗрӗслеме тытӑнӗҫ. Кун пирки паян правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ҫӗр хӑйпе пӗлсе усӑ курнине юратать. Унсӑрӑн уй-хирте пысӑк та паха тухӑҫ илме йывӑртарах. Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе усӑ куракансем чылай чухне хими препарачӗсемпе виҫесӗр усӑ курни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Анчах ку ырри патне илсе ҫитермест, ура хурать ҫеҫ. Химисӗр ҫитӗнтернӗ апат-ҫимӗҫ уссине ӑнланса Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнче экологи тӗлӗшӗнчен таса продукципе ҫыхӑннӑ саккуна улшӑнусем кӗртме хушу кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн халӑха паха апат-ҫимӗҫпе ҫеҫ тивӗҫтерме юрать. Документ 2020-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗрет. Халӑх вырӑнти продукцие хаваспах туянни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Аякран кӳрсе килнинчен пахалӑхӗпе аванрах пуласса шанать вӑл. Анчах ку шухӑш, шел пулин те, хӑш-пӗр чухне тӳрре тухмасть. Тепӗр ҫулталӑкран вара тыр-пулпа иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫитӗнтерме мӗн чухлӗ химикат, удобрени хывнине ҫирӗпрех тӗрӗслеме тытӑнӗҫ. Ятарлӑ комисси тӑпрари, ҫимӗҫри нитрат шайне тишкернисӗр пуҫне выльӑх-чӗрлӗхе тӑрантарас ыйтӑва та куҫран вӗҫертмӗ. Экопродукт хатӗрлесе кӑларни усламҫӑсене, ҫавӑн пекех республикӑна та пысӑк тупӑш кӳмелле. Министрсем проекта ырласа йышӑнчӗҫ. Чӑваш Енӗн ял хуҫалӑхне ҫӗнӗлӗх кӗртмеллине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Тӗллевсем пысӑк. Пӗрле вӑй хурса тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен вӗсене пурнӑҫлатпӑрах, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пурнӑҫ шайӗ лайӑхланасси ял хуҫалӑхӗнчен нумай килнине шута илсе агропромышленноҫ комплексӗпе килти хушма хуҫалӑха малалла аталанма, ҫӗр тухӑҫлӑхне ӳстерме тата лайӑх ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх туянма республика бюджетӗнчен ҫитес вӑхӑтра сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. Министрсем хальхинче пурӗ 12 ыйту пӑхса тухрӗҫ, кашнинех тивӗҫлӗ хак пачӗҫ.